Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, at di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kanato ti pagayam niyo ni Manong yo Nemi Ruiz, kumapkablawak itinembag nga bigat na imbagal daw na imbaga oras kada kaya mi sa kapada, sagudahin nga ro ti surat, ti makasalitaan ni LV nga napuluan lugaw, sagudahin nga ro ti surat, Dear Manong Nemi, naimas ti lutok nga lugaw Manong Nemi. Naimas ko na, tano saan ko mga naimas, awan ko man di kita subli-subli nga umay aglugaw. Tamalagsi di lugaw Manong Nemi, at dapat di kita mapalintang orderen, di kita delicacies, kanda dupay nga putahe, nga mawangkas iti lugaw. Yan, ni Elvis Lugaw kunada. Masidlaing ti pwesto mi Manong, nga naisariping iti balay mi. Dalang 5 nga lamisaan idi aging nga nagbalin nga 7, 8, 9, 10 at apayan extension na iti ruar wano ti sango. Wan ikan di patagwab na at darigi sumrek at darigi agbati iti ruar no pon nun iti uneg agpwesto dan iti ruar. Mati problema Manong Nemi may panggap iti health at adamat lisensyateo, susurutan temet Manong Nemi di kiti paglintagan seknan iti salunat, naka-screen met, sa maysa, mapakset nga dagos no adari kitay ngilaw o no anya mga insekto nga mangdadail iti negosyo. Dito nga negosyo Manong Nemi tinraingan dagiti upat nga anak mi kini Jimmy. Why? Upat, dagiti nagbaling nga anak mi, kini Jimmy, kayot na kung mapiidi Manong Nemi ngim saan ko na kinayat. Gabuta o dun natin upat. Yan, tanging at damat ten Jimmy Jr. nga isuting na una. Sa ni Eva, ni Linda, kini Mario Manong. Ninanang timay sa kada kita katulungak Manong Nemi iti lugaw nga business ko. Sa sumagmano ka na kita sirbedurak Manong Nemi, ada stay in, ada stay out. Ilindot iti asawak Manong Nemi ket pahinante iti freight truck. Agbibiyahe da Manong iti syudad sa damapan sa Manila, sa agsubli dito Ilocos.
Nasya ti anayas ti biyag mi. Tagsal sweldo ti asawak manunemi sa damet mapastrik ng kanansya iti lugaw nga business ko. Sud ka po na manunemi nga nakananama nga mapagbasa mi dagiti upat nga anak mi. Ngem ti makadakas manong. Iti adan iti third year high school ni June nga inauna. Adamatan dagiti kundahoy manong. Nga sapulan da kanyak ti amada. Mang, June anak. Ada problema mi ti sa eskwela? Awan mang. Dake nang. Mamang, awan problema yo? Problema no ti negosyo. O mati problema ta okay mati kiti kadwak. Kan natumultulong mati kiti kakapsat mo. Kan oras ka, pasali tumulong ka. Iso nga awan problema. May panggap nga rod ka ni Papa. Awan problema yo ka ni Papa. Awan matamok. Kasi nung agbalina ag problema keng kuana kat nag-asatan no makadan nata isuna iti mamintalo no mamintua iti makalawas gapo nga rod ti trabaho na ngagbibiyahe. Yung makabunan nga sa amin na saan tayo napasangpit isuna. Ana? Makabulan na nga saan nga si Mangpet ni Papang. Apay, ano problema da? Nadadailan da iti dalan? Uno, aniya? Babay, di mo ka di tawagan ni Papang mo? Tawaga ka nga tiyan na matasumbatan. Mas dawak. Nagteteksak no ka. Damdamagig no, kaano nga gawin? Ibibiling ko pa no ka, dumagas da jay Pangasinan kit dumagas da kung makadagitay naimas sa dyan nga daing kuno saan kit basta dagitay naimas nga magatang kadagiti probinsya do daing dumati magatang ditanak saan nga datit issue man ada kadisan yung nagkawatan kini Papa tamakabulan na saan nga si Mangpet. Bayamanak, tapadasig ang tawagan ita. Barbaring sungbatan na. Kahit no sungbatan na, tamagik kang kwa na, no apay nga makabulan nga saan nga si Mangpet, ken no kaanon to nga sumangpet. Sige mamominto Siyempre, mailiw kami kini Papa. Ken kastamatan, madanagan kami met sa amin makita ti amami. Ada kalintigan ti inauna nga anak ko mano. Na naruna kaniyak. Siyak ti kang runahan nga masagnan. No apay nga makabulanin nga saan nga si Mangpet ti asawak. No pay ada idin nagparparik na kanyak mano. Ada idin madmadlaw ko. Nga adda sa balin nga pabilya ni Jimmy mano. Pinalpalutput kumenten isuna. Kapat na madlaw kumat nga nalamiis kanya. Sana nakas idi, nabiit kami pa'y, aging ka nadaan kami nitupat nga anak, iti nagpalaygay takon, kasla, limamiisan kanya. Tsaka mo napay. Idin to adad ko mga rumugso isuna. Adad ko mga masansan, ngag-sex kami, kabata awanin ti problema, saan akong ngagsikog. Ngayon, tsaka mo. Awang nga tanti imas ko, nagpalaygay takon, imposible. Idin to tasyak manunay mi karugrugsuhak, idi taawanin pagdanagak ng sikugak. Hanggang misumatan ti limamis. Di tamatan tinangrugyan manunay mi no apay, nga, agatapak keng kuhana. At madlaw ko pa yan manunay mi, nga no kasta nga sumangpet ket trumbeng kumang iyawat na kanyak ti sweldo na. Saan nang iyawat, bono saan nang ited no saan kong dawaten. Ket numangted manong nemi kurangin. Ado kanot paggasgastusan na. Nangruna no kasta nga maperdyanda. Ngem dakil ti mamatik manong. Nga talaga nga addan sa bali nga babae ti bihag ti asawa.
Tinawagak nga rod ni Jimmy manong name kat iti sumungbat Jimmy pangaasim tasungbatam digiti sa lutsud ko. Kapatadyak masungbatan ti sa lutsud digiti anak mo kanya. Digiti anak ta. Tawagan na kakanong sa mong sungbatan ti tawag da. Urisyak no daduma sa manak ikaso italaeng. Jimmy apeng saan ka nga nagawid? Kan kaanong tong nagawid ka? Abay na problema yoya? Awan ti problema mi ditoy. Malaksit iti saan mo panagawid. Iti pa nagsarsarusod digit anak ta. Kaya sumang petak tulat dumtek di sumang petak. Dano sumang petak dita, busy ka mat. Kita damat rabi nga saan ka busy. Kawiling ka. Awan mat ti reaction mo. Sa nuada ka. Siyempre, no mayroon nga bakasyon digit anak ta. Kata, adadamat nga kasasalita mo. Adadamat nga mangpakpakmusta kang ka. Adadamat nga mga pitiilo da kang ka. Apay, saan kami ka din nga napatay? Ada ka din sa baling pamilyam? Dayta ka man in LC. Dayta ka man, LV tinagang ko ang LC. Dayta ka man in LV. Ano nga tayo pagbagam nga sa baling ang pamilya? Hindi pa ilang madmadlaw ko, Jimmy. Kapimbitas lahingin no bagam. Takit mo ka di nga maamuan di kiti anak ta? Ano tikait mo sawin? Di mo kayat nga maamuan da? Di mo kayat nga pukahon da respeto da ka? Kat siyak lain ti baka mo? Na siyak lain ti masaktan? Yung tanga kata, napintas mo ta negosyo. Oras ang kung itad ti sweldo, kaya mo ita nga pagbasaan di kita anak ta. Saan na da ita ti isyo? Ti isyo dito eh. Nung nagbalik, nung napatig kami, palaing kang ka. Mabalin siguro, napatig kang ka di kita anak mo. Tanak mo ida, putot mo ida. Ngam siya, awanin patig ko dita pusom. Kaputan niya. Adan sa bali nga babae ti biyag mo. Pasensya ka, Nelby. Tawak lang. Agkasapulan. Agkasapulan? Adak mo ta. Nagbalinak ka din na paidam kang ka. No sex, di sapsapulan ang dakmet. Uno ka po ka dito na pakatakon. Nadagsabol ka ti ubing nga amang imsyak. Kasta. Gapo ka dita, ag-graduar ton, ag-purchase high school ton, ti inaunata. Kat manutawan kon. Kat agsapsabol ka ti, nalanglang tungim siyak. Hang kumatbaybayan ti bagi ka. Uri man pa busy akit ti negosyo. Pasensya ka nga ruten. Niliw anak. Niliwang ka. Ngayon sa mo mabaling nga baybayan. Sa mo nga baling nga isardeng. Nuniliwan ka lang, mabali mo mat nga isina. Kat pasublim ti dati. Nga sumampad ka, turumbay nga sasangpet mo. Mabali yung jakmat ka, mabaling nga baybayan eh. At dan putot ko yung kuhana. Kasta. Inandugot mo. Wala nunggot ako na yan tagay. Atap ka man. Hanggang tumalang mamato ni bagak nga awan ti babae. Di anong buta kon. Ngayon bang mga asim. Amoy bagbaga ka di kita nakta. Tano at that time ko, sarong karak di kita nakta. Di kita nak mo lang ti sarong karam. Sikapay na. Numailiw ka di pagustuhan ka. Gago. Ayop ka. Saan ko ka sa pulan tikas ka? Idilito yung narayod mo kanyag, Jimmy. Nga omata mo ka nagkurkurang ka. Nasakit para kanya. Nasakit para kanya. Uwan manong na nasakit
para kanya. Nakasaksakit. Ore asin numet manong. Siya sino kumati saan nga masaktan? Idikas kanyak nga asawa nga nagbalinak nga napudno nga asawa, nagbalinak nga napudno nga ina. Nga awan ti sa bali nga aramidek, no di bang ikalkalikagom, ti kaadda iti kanen mi. Mangikalkalikagom para iti adda kasapulan, dagiti anak mi nga upat para tinaranyag masakbayan da. Iti likodan ti amin manong na imi nga adda may isa nga Jimmy. Nga tao kanulaeng, na iliwan, na sulisog, nga di nakayat abaybayanin da dyan, nga babae ka ba tanaanakan na gaya men. At dan sa bali nga pamilya, ti asawak manong, saan agad ibaga nga di nakayat nga maamuan na kita anak mi. Tapnoan niya. Tap nagtultulo na yung respeto da iti amada. Tapno di kasta, kat siyak lang nagbalin nga nakakaasi. Jimmy, awan ti amo ka nagkurkurangak ka nagbasulak kang ka. Maapang nga naramid mo kanyak ti kastoy. Apang nga saan ka nagbaling na pudno kanyak. Iti saludsudanen dagiti upat nga anak ko maron nemi noan niya ti sitwasyon. In saan kong imbaga ti pudno manong, ti kinunaklat. Agawid to no, lawas na ni Papangyo. Nairanran na kano nga, naperdyanda sa di Manila, ket napaot iti panakatarimaan di Luganda. Kita mabarimmat nga agkumyot ni Papa nga, agawid mama, tapno umay kumamit ag bakasyon. Sa nga balian ako. Takinunak keng kwa na. Nga sungbatan na nagtawag yo. Uno iso amis mo titmang tawag ka na kayo. Ta sagagay sa akin amin ti cellphone. Tapos likas takit saan ka nga madanagan. Saan nga. Tapos may papanti iliyo keng kwa na. Sa ako yung pagpakasi keng kwa na nga nawam ken mabalin. Kiti sublay na ti dati nga mamindua. Nga o sumarong ka no agawid iti unag ti makalawas. Kat nagkariban kanyak. No at nadig iti kondaway nga saan nga makaawid iti unos ti makabulan. Alakit paspasensyahin yung ti amayo. Hasta ti trabaho na. Yan tangan ket. Ipatpatig na kayo ni Papangyo. Anak na kayo tumatlaing. Putot na kayo tulata. Because that's what sa uyo, mama. Putot na kam tulata. Oreno, agkurkurang. Agkurkurang ti panawon para kada kayo. Oretan, nagkoadakman nga inayo. Inoran oras nga daak iti sidong nyo. Adak nga makaamon, anyaman na kiti kasapulan nyo. Sabi ko ngurot ko, mama, tasaan nga pudno ti. Pamati mi. Pamati yung nga niya. Kas may isang lalaki. Nangiroon ito kasi diyan trabaho na. Nga niya. Nasige ka di pala ng baliksek ma. Tapay, anya nga minti bagbagali kita ka pagsalsalutsudap. Saan na kagsalsalutsud? Ngayon bukod ko na ito apamati. Nga posible nga kanunungan ti asinuman. Kadwa na kano ti kasta nga biyahero dagdagasad na at sa bali nga sangsangpetan na. Uy, so nakasta ni Papangyo. Nasingpet ni Papangyo. Nailagat na si Atlaunay amamano nasingpet. Na si Atlaunay. Ngem si kati pampanunutan mi mama. Pero kas pagarigan man takastaman ti aramid ni Papa. Siyempre, masaktan ka. Ket no mabalin mama, sa mi akayat nga makita da ka nga naliday. Sa mi akayat nga makita da ka nga agsagaba. Gabuto nagsagaba ka mama, nagsagaba kami mat nga nakyo. So nga sabi ko ma, tasaan nga budno, dada iti atap mi. Sabi ko ma, tasaan na kayo nga saksaktan ni Papa.
Manong nemi nalaing dagiti anak ko iso nga orean niya ti pagbagak. Saan ko mabaling nga paglibakan. Ore bagak nga nasingpet ti amada. Ore ibagak nga awan ti mading aramid na. Ore kasanot panang salaknim ko kini Jimmy. Ngem, at nabukod da nga panunot manong. Isurasan ko mapapalaw ida. No kastaman ti pamati da iti amada. Nasisirib na kiti anak ko manong nemi tanalaling da iti eskwela. Iti lawas na kalawasan na manong nemi nagawid nga agpaiso ti asawak. Ket siyempre, sa taonay ti iliw da kiti anak ko, anak mi kang kuwana. Ngayong karabyan naman nung nagkaida kami. Sana ka nagtigkot-kot Jakbat na uray nga kinawil na. Jakbat na uray manong nemi ngay narakop na. Nga awan tinapasamak ka na kami. Meaning, talagang saan ang interesado kanya. Kahit nasakit. Kapatakas lang. Kaslasaan ako nga nabanglo. Pilinto ta sanak ba't amaturog. No sana kagdigos. Sana ka maturog. No sana kag toothbrush. Manong nemi ka na iti nga rabi. Numanin malukagak. Numanin nga sangitak. Kahit nadlaw manong nemi da kiti anak ko. Iti kabigatan na nadlaw da. Iti may kaduang anak ko manong nemi. Nga adyan ni June tinagsalutsut kanyak. Ni Eva. Nama? Anak. Anak kinayo? Apay kasama tayo? Nagsangsangit kayo? Apay ko magagsangit ak. Ano ginagaran na kayo ni Papa Drabi? Gabata na ba'y kasang simang pet? Di yan pakatanagan anak. Okay na ito. Oo ang problema. Kahit ko lang nga maliklikan di pa nagsaludsud di kiti anak ko manunemi. Concentrate ko di nangasikaso iti Elvis Mickey. Mickey? Lugaw ko na kumo. Kaya rawit nga ito di kiti tatawlat ta manunemi busy kapag kita bisik manunemi saan ko nangasikaso pa'y ti asawak kinapi ko mga asikasot pa'y. Dati-dati matmanong. Maamulatan nga mga no may aglugaw no saan kat agluto mat ni Eva iti pamigat da no anyat kayat da nga si daan. Sana lang imahin itiyan ko manong name iti pwesto iti tanakarubuatan. Nakon magpakada kamot lang nga kita anak ta. Una sinagay sa gida binakada. Inikakpag idat kwartada. No saan nga dumawat kahit nasawan, inikakidan. Kahit tiba ka bulan nga sweldo. Apay nga di mo yawat kanya. Problema pa lang ka, napinas ba iti negosyo? Pangipapayam na ron. Tagtagari, sigamat. Siyempre iti sa balin nga asawam. Into gaano nga ron nga gawit ka manin. Basta adak tulat amanin. O etakarahin ko matatawagan na kita anak ta. Ket siya. Pinagtawagan. Tulamin. Kahit nang ating asawan, ngawanin ti patag ko keng ka. Inakon ko na naman o nimikit ti malikudin. Napana kiti suli ang naglangad manon nimit at magsangit ako manin. Nagsakit. Nagsakit manong. Nagsakit. Tinakon kaya ti asawa. Saan akong nga napatigkan ko na. Agawid laeng gapo ka kita anak mi. Dagiti laeng anak mi tinapatigkan ko na. Yung anya ti basol ko. Anya tinagkurkuranga. Kastoy ka di. Gapata saan kami ngagkapin ano. Gapata dinakon kaya kaslaon anyaman nan. Nagrigat gayam ti akam ti asawa manong. Ngano saanin nga kaya ti asawa. Akit, iti asawa na. Nga mala,
No anyat pakaragsakan na. Go ahead. Kung naklatan manong. Kaning garigatak nga ilingid kadagiti anak ko ti amin. Kat masansan nga agawid ti asawak kadagiti latan anak ko manon name ti kasasarita na. Pakitang tao na lang no umay nakasarita manong. Kahit na lang ipakita kadagiti anak mi nga dalamat lata komunikasyon mi. Kaya di naggraduar manon name ni June iti high school Dangruna karikiti recognition da manong name it ay so ti valedictorian. Simang pet ti asawak manong. Pimao ti talong aldaw. Kalpasan na pimano mat manen. Naging ka kinasalita na ti anak ko ngayon na una. Mama, o anak, ano ti plano? Ibaga kong muna ti plano ka na kayo. Sa danto pagsalitaan, ti may panggap ka na kayo kini papa. Ano ito may panggap ka na kami? Pagsalitaan daw, mantun madamdaman na tama. Ti plano agtesak ti scholarship examination. Kahit kaya nga tulungan ma. Kahit ko nga, saan nga na kayo nga may pinsan ti mangibaglay kada kiti gastos ko. Malangsit iti ha, no may sakto ng skala. Mangkita ko ti mabaling ko pagtrabahuan. Abay nga mangkita ka pagtrabahuan. No, tumulong ka dito negosyo, mabaling ka ba't nga sweldoan? Dumati sa bali nga tumulong, di ka absat ko. Sumari ka lang sa balin. Adot tayo matlaw na yan. Anak, kahit mga kurso, anak. Marine engineering. Kaya ko teksiman. Di sumakay ti barko. Good luck, anak. Sabi ko nga. Ita, pagsalitaan ti may panggap kini papa. Agraman kayo. Ma, saan kayo nga naragsak? Saan ka rin? Naragsakak. Nangruna kat naggraduar ka nga valedictorian. Naragsakak. Gabutam. Nasisingpit kayo nga anak ko. Nalalaing kayo nga anak ko. Naragsakak. Gawat na nagtultuloy ka. Nag-anar ti negosyo. Naragsakak. Kaya naman nagkalakan ako. Gabuta. Ure no awan ti suportar ni papa. Kada kayo. Kada kami. Nga para kada kami nga anak yun. Kad kabaylan na kami. Nga ikanti na rin niya kamasakbayan. Gabutin no negosyo nga lugaw kasta. Ikan na kayo ni papangyo no kasta nga sumangpet. Saan ka di? Nga masan nang edad ka na kayo. Agdaratso ka na kami. Banagmit nga sa mga kasapulan, mama. Di kayat mikit agapukin ka. Di kayat mikit iintriga ni papa kada kayo ti kwarta. Kadat a kwarta itadyo ka na kami. Nabayagin nga panawin nga saan nga nagtad kanyak. Gabutad na ka di sa bali nga pagpagtadanan sa bali pamilya na. Dinamag mo na ita kumakin di papang mo. Nagsalusutak kini papa, saan na nga nugutin? Ano nga ti pamatik? Ti pamatik kat adan sa bali nga pamilya na. Sa sarong karan nakataiman, ngam takam lang tigapuna. Mama, apay. Saan nga siya ti makasukpat ng apay anak? Hawan ti sa bali nga makasungbat no saan nga ni papang mo. Di namat kayat nga nugutin. Kan oray saan na nga nugutin. Ngam ti pamati yukat po. Kaya kung agtaod ka iti bibigyo mama no anyat kinapod no. Apay nga siya. Apay nga saan nga rin mismo nga masaknan. Ngam saan na matakayat nga nugutin mama. Kayat ko nga kayo nga mismo. Napagsalitaan nyo siguro ti amin. Inanugot nang kada kayo. Wen, inanugot na kanya, kiti pa lang. Sana kon nga napatigpay iti amayo. Agaw awid lang,
Saan nga gapo kanyak no kit nagapulahin ka na kayo nga anak na kanyak. Adan sa bali nga pamilya na. Mapay mama. Noan niya ti saludsod, noan niya ti sungbat ti saludsod mo, no apay kat awan ti sa bali nga makasungbat. No saan nga ni papang mo. Gabot ta kanya, kadawan ng pulos ti nagkurkuranga. Naramid ko ti obligasyon ko kas asawa. Nangrunay, naramid ko ti obligasyon ko kada kayo nga anak ko. Yaman nga talaga nga amin ti rason, mama. May isa ka nga lalaki dyan. Siguro, noan niya ti adda ti panunod mo posible nga mapasapak. Nagasapol ni Papangyo iti adda nga napimpintas na ubing ng tisya. Sana ko nakayat addan sa bali. Siguro kat na ikari nga nakaasawa iti kas ken kuana nga nagbalin nga napatpatig ti sa bali nga mitisyak. Nag-asawa, iti kas ken kuha na nga narukop, saan nga nagbalin nga napudno. Iso ako na nga nagsanggasnak nga nakiasawa. Iso nga ko na ngagbabawiak no apay nga nakiasawa, iti kas kini Papangyo. Inarakop na ti anak ko nga lalaki nga nauna manon naming. Nga daitang panangarakop na kanyak kadamok. Nga kayat na ti makipagrik na iti sagsagaba at nga sakit. Mama, anak, sa mga baybayan ti panagbasam, tadakit ilikodam, nga mang suportar kang ka. Kastamit ka bagbagham, di kiti kakabsat mo. Nakas katulunga, nga mang magbaga ka na kuwan. Nangro na ka na ginito nga babae nga kabsat mo. Sikati magkisarita ka na kuwan nga magilawlawag ti sitwasyon. Nga awan ti sa balik aramidan nyo na di mangipasnek ti panagbasa yun. Dalagsakak tulaon na yun nga inayo magbalagi kayo amin. Oray no. Biktima ak iti kinarukop ti may isang asawa. Naragsagak tulaw na yun anak ko. Noong baligay kayo amin nga upat. Buhayan manong nami Jack Pulos na sarkadan ti dinagsangit. Iti dayta nga panagsalita kin panaginarakop kami, panaginarakop mi tinaunang anak ko. Kat nagkarimet manong nami ni June, nga ramitan na ti amin. Kaning karina manong nami nga na kami, unisuda nga anak ko, kat isuda iti mangmangted ka na kami, uno mangmangted kanyak iti liwliwa. Tapno saan ko unay nga sa gabayan, tikas diyang inaramid ni Papangda. Kanimbaga ni June, manong nami kasalita nanto ni Papangna, tapno panawan na may kadwa nga pamilya na, kadagsubli ka na kami. Ngam ko nakmad kang kuha na, nasayat lao na aramidan na anak. Ngam patcheck nga di na aramidan. Saan akong nga napatig kang kuha na? Agawid lahing saan nga gapukan niya. No dikat gapulahin ka na kayo. Sa kumadlaing baga manong nemi saan kayo ngumangimula ti gurayo iti amayo. Saan nyo kumangikaten respeto yu kan kuwan. Kaslawan awanan ti amyanan. Kaslawanan ti anyaman na manong nemi no kasta nga sumangpet ni Jimmy. Dagiti anak ko iti sumabat nga umarak kang kuwan. Kasla mapilpit laeng nga umaymat umasidig kanya ka nga mangkumusta ka no? Noon niya mati kumusta ti negosyo. Okay mat ko na. Ay nga manon naming iti may sa nga aldaw nga papangko pa nag-groceria. Panaggatang ka rin iti kasapulan manon naming
Idita umasasiday ko iti counter. Ada nang serra ti dalan ko. Kadya ko maiduron manong na imitik. Nagikarga karigitiyak gatange kuno katang grinusaria. May isa nga lalaki nga mabigbig ko. Hi, kumusta kan bats? Edgar? Nasinak. For how many years? Ado nga taon hindi na palabas. Kat kaano hindi taon nga nagkaridwaran sa high school. Saan kamat nga lumakay? Samong si kamat. Ori si ka, saan kamat nga bumakit? Sige, ka nga rin din. Iti counter. Ibatim to pa lang. Dito yung grinisariam. Awisan ka man? Awisan na. Papananta ko ma. Hindi ag restaurant. Pangal daon eh. Jesus, sabon ng agawid akon. Ang mabaling napaot ikawan ko iti negosyo. Iti Alvis Logaw. Abay mom, damag ko nga rod. Umay ko man sa dyahe. Umay ko naman ang kumati lugaw mo. Ngayon nakita ka mo dito eh. Ana, ayan. Sige, mabit lang nga rod. Manong name ni Edgar ket inaram nak idadda kami ti third year ket na fourth year high school. Dumit ket di adi kita nag-aram kanya kiti. Ang kulibakin manong. Damat langa. Tuning mo tibiyang. Kinabod na, adamat nalimod idi nga mariknak kang kuha na manong. Ngem, tayo nga kunadon nga ubingak mo't pala idi. Nga digiti ka eskola kidi, manok di ka eskola mi idi kat adan digiti agnunupyo. Ngem, sanggo kang inayat. Madikunak. Iso nga, tinirtirid ko tiriknak kat saan kong inakaklon ni Edgar. Kaya adakon ti college, wanong naimi, isumatan ti panagam-amumi kini Jimmy. Driver idin ni Jimmy manong. Wan, driver ti jeep, driver ti tricycle. Kinapudno na manong. Nagayatak matadagos idi kini Jimmy. Dahil tamatin saan kong nakaituluyan ti panagbasa. HRM ti kursok manong. Emidi tadak ti Terjera College. Hanggang tumatang na ituloy ka puta. Sinikugan nakmatin ni Jimmy. So nga nag-asawa kami, nga di na oras, kini Jimmy manong. Babae ni tiya, panagtinulong mi, na ipatakder mi, bukod mi nga balay. Gad ka puta. At dahil di nagyanak manong naming nga karinterya ng restaurant. Kita na adal ko iti teknik, kaya na ususto nga rekado iti lugaw. Di tamaten, manong. Iti irugina nga nakipasday ako niti lugaw nga negosyo. Ang tultuloy met manong nemi ni Jimmy ti kinapahintena, kinadriver na. Naging ka nga, kasi dyan na pasama. At dan babae, sa bali nga biyag, sa bali nga pamilya ti asawa. Saan na kun nga kayat? Kita, dagiti lang nga nakutirason no apeng umayag bakasyon. Pinugustuwak manong nemi ni Edgar kat napang kami ti may isang class nga restaurant. Manong. Kumusta ti biyag? Okay, met. No, kaskasan ng laing, babayan tinigusyok nga lugaw. Mapaggraduar ko mo siguro, nagiti upat nga anak ko. Mapaggraduar mo? Uno mapaggraduar mi. Ano kami tibaga? Mapaggraduar ko na. Kasi lang mula ibagbagang may sakang single parent. Si bibig ti asawak. Ngimanyat ka sa saad ti asawam. Apay interesado ka. Apay kang pagsasalitaan na ti may panggap ti biyag ko. Ti biyag mo ngay. Isublat tanto ang pagsalitaan ti biyag ko akal pasanggang ka. Ano tagpapeso?
Iti pa nagkunakit kita. Awan ti karbay nga ka mga mo. Sa bagay, no sa among ibaga, awan mabaling ko. Ngayon ti amok, kat baka iso. Nanya ti amom, ti damag ko. Ada sa bali nga pamilya ti asawam. Sana kan nga patpatig ti asawam. Tilaing, di kitilaing anak yun ti sarsarungkaran na. Nukastang sumarungkar. Ape amom. Nagsalsaludsud ak ngay. Ape nga nagsalsaludsud ka, anak mo at bibiyang mo. Naku, ang sakit naman. Awan ka diti, dalanan diti kinasingad ta, idi data ti high school. Ito nagbalinda ka din nga singid. Amok idi nga talaga nga damat mariknam ganyak. Ngam tinaklakayat ni inaklon, di ba? I'm your first love. Nasikamat ti first love ko. Nangarot kayat mo itang mapasama kayat ka. Apay nga saan nga sublian ti dating arik na. Titunggal may sakadata. Nalbasa ko nga nangan, mabalin ka din nga. Una akon, mabitlahin. Please. Edgar, agpatparat ti kasat. Tapay man. Imbas ko mga siyak tinagaramid. Ngayon dyan nagbaling asawak tinagaramid. Na? Si Murt sa baling lalaki ti asawak. Tapay. Saan nga mapnek ka niya? Awan anak yo. Ada duha anak mi. Ada kanyak di inauna. Ada keng kuwanan di inaudi. Kanadan sa baling anak na. Iti may kadwa nga lalaki di biyag na. Kasi ka ngay, di nangalakamat sa bali. Mangalak to pa'y laing. Awan sa bali ng sangat siya. Saan tong mapasamak na ita? Edgar. Apay ko ma. It's unfair, iti biyag mo. Maaramit ti asawam. Nadamat kalintig ang mga kragsak. Awang kalintagak ngagbasol. Tadyak kay tagbasol. Agbasbasol ti asawa. Nga posible nga mabaling kong itarom. No saan ko lang nga pampanunutan digiti anak ko. Ipagpagapog kadakwada. Tapos no saan ko nga pagkakasuwen ti asawa. Basol iti Diyos taramidan na. Kadya kayat ti mairaman nga agbasol iti Diyos. Wala nga, kasapulam ti ragsak. Naragsak ako niti business ko. Kanaragsakak nga da iti dan na digitan nako. Ngayon saan na kasi nardengan manon nemi ni Edgar. Pasaray umay dito'y balay manon nemi kit ipadlaw na payen karagitan nako. Ba nagkuskusilapan ni June isuda kini Mario. Di June nga inauna, kini Mario nga buredet, nga lalaking anak ko. Yung saan ko lataman kang kaskaso. Di pagpintasan naman nung nimi, agayab, kadagiri kakaduhan na tapno paaduan na, ti customer, ti lugaw, iti kalabis lugaw. Kaya't nakatulungan manong nimi. Insingasing na pagili nga mangted iti nayon ti punak tapno adda maipasdek nga sanga ti negosyo. Negosyo mi kanong adua. Agkasosyo kam kanong adua. Ngam sanggo nga inawat man. Ganda ni di naggraduar manon nemi ni June idi tawagan nak ti asawa. Nakalagap ka man nga nagtawag kanya. Jimmy. To dati-dati nga digiti anak mula ti tawagan. Sikaman ka dita, dinakbat tawagan. Ano kung matpambara ka magtawag kang kaser? Ape, sir, unang kanya. Nakatawag ka man. Pudno ka di? Tiyan niya. Nanda kayo matin ka ni Edgar? Sino't nang ibaga ka? Nakasarita ka mismo ni Edgar.
Tinawagan na. Nagkita kami. Nagsarita kami di sangon-sangon. Kada inyong bagana? Ti kanulayang pamakadak iti puro orayam. Kako. No kayat kong haramidan na pagpakadak pelakeng ka. Ang sakit mo sawin. Aramidak man tagbaso lakas keng ka. Nadamat panagayat mo keng kuha na sanggadi. Ta isot first love mo. No adaman pa nagkursunadak idi. Nga saan kong intultuloy. Di na kahit asawan nga ituloy ko ita. Agpeso nga damat karbengak agragsak. Ang saan ko itong haramidan dita. Saan ko apakaragsakan ti agbasol kinapo Diyos. Diyak kayat ti madusa. Tanya ti kahit mo sawin. At na pa nakadusa na kinagbasbasol. Idaw-dawat mo ka di. Saan ko nga idaw-dawat? Idaw-dawat ko kindi nga sabi ko masilawan ti panunot mo. Ket idyamon ti agbasbasol kinapo Diyos. Tapno saan mo nga mauray ti panakadusam. Ipagpagapok ka na kita anak ko. Tano makita da, ngagsagsagaba ti amada. Agsagaba damit. Akas ti panagsagsagaba, agsagsagaba mat dagiti anak ko. Gabot ti aramid mo. Awang ka din di bagam? Ato trabaho. No kasta, di mo kayat na Edgar. Habi ko makakayat ko. Urayek pa'y ngamatay ka. Kinunok mo nung namikit na kigtot. Look, idaw-dawat mo nga matayak. No makinalasyon nagtuman, dahil ito sa anak ko nga agbasol. Dahil at kahit kung asawen. Ngayon sa anak to nga magrelasyon naging ka nga si bibiyag ka. Nakigtot ka? Ay, ngayon saan kong idaw-dawat nga maulila ti ama di kita anak ko. Naggraduar manong nemi ni June kat imatendar ni Jimmy. Nayara namat nga imay ni Edgar manong kat nagsasangod ang nag-iinom. Kalpasan deta manong nemi nagpukumot manin ti asawa. Ay nga manong nemi nga dimteng nga ipakadan kaniyak tinaunang anak ko. Mama, saan kayo unang hinangag problema? Ti panakapabasa na kita tadlopay nga kaapsat ko. Tatubulo nga, sakbay nga asawa. Tada ka din girlfriend mo? Ako pa? Sa bagay, imalahan ko nga ti amam no sang imalaam ko man no sang nga ti amam. Nimat mama, nasing petak. Doon siya to dagayat. Agtalin edet ang ayat ko. Sana kas ni papa. Very good no kasta. Iya magtutagbaling nga manugang yun. Ito no, dumteng ti panawin. Nagsakaya ko ti barko. Good luck anak ko. Alawin, tulungan di kita kakamsat mo. Tasaan nga kang kanayon nga naganarte negosyo. Ano mabalin mama, ginakan. Ha? Nagkagina na. Hadupay, di kita naskan nga obligasyon ko kada kita kakapsat mo anak. Ori no tumulong ka. Kahit oray no saan nga nagtultuloy ti ganar ti negosyo manong takelen ti maitulong ni June kanya. Nangaro na lang arudan, graduar maten ni Eva iti kurso ng nursing. Nakatek ka, nag-take the board ka terwar na, manong name yaking ka, nakastrek maten iti trabaho. Sumarsaron ni Linda, manong name iti kurso ng accountancy. E din to ta education met. Kaya't ni Mario tagbaling nga maestro. Hawanan ti damag ko manong name ni Jimmy. Ngayon di kita anak kulatan ti mga ipadamag kanya. Ma, kinunakanyak ni Linda tinaminsan.
Ah, abay. May panggap dito kini papa. Tanda ka di problema ni papang mo? Oh, tanda ka di problema ni papang mo kunak. Sa lagay nga may mesa ti babae ti biyag na. Ana? Naglukot. Dadyain mo na, napututan na. Saad naman rin sa bali. Kahit mo sa win, binaybayan na di mo na. Win, nga naputot na nga maysa. Ano ti rason? Hindi nakakita ti sa bali manin ni papa. Pinanawan na diyan mo na. Dadya may kadwa. Iti kinabalay na. Naglukon. Pinanawan na gayam diyan mo na. Di pala nagsubli. Kada tayo. Kumaa. Sudawa na karoon. Yung puro bubing. Ano kung bubing? Gapot tabi makitin diyan mo na akit. Nakasapol manin ti ubing. Nga rita. Ti makadakas pinanawan na di may kadwa. At daitan ti may katlo. Kahit kasano nga rin ti parang support na nakaragit ti putot na ti may kadwa. Yung muna may kadwa. Tsaka mo ha, supportaran ng samit da. At dasag kaysada nga putot na. Ngayon dati nga rin may katlo. Tsaka manamon mo, hindi may katlo, hanan siguro mapututan ka nun. Tapay. No si asawa? Anya? Di may katlo nga kinabit ti amayo? Adaan da asawa? On. Kapi kinayat na, kadada asawa na. Baknang ka nung. Iso kanot mangmangtid kang kuha na ti kwarta. Nga dahil dya kwarta nga itid na, iso kanot isup-suportar na kadigid doa putot na iti umunakin may kadua. Yung istorya amin kang gareta ni papang mo. Siyak ti pangibagbagaan na. Siyak mat ti mangirirelay kadigid ti kakapsat ko. Iso nga irelay ko mat kang kaita. Ay nakay, halalala. Awan sa bali nga remedyo nyo, anak ko ta, pas nyo ko nagbasa. Si Maruno ni Linda, manunay nga nagretuar. Iti ka accountancy. Nagtrabaho nga si Mrek iti bangko. Amang pa tinag-asawa ka nagit anak ko, manunay mi Yore da kanupay nga makapagretuar ni Mario, tinaudi. Ken uslon tumeten ti panagbakasyon, ni June manunimi iti manu nga tawen nga panagsakay na ti barko. Kinapudno na manunimi adan daga nga ginatang ti anak ko nga inauna nga pagpatakdaran da kano ti balaydan to kaniya Olive nga asawa na. Ani Olive manunimi kat may samit nga manager iti bangko. Kaapaman to kano nga makapaggraduaran ni Mario, agasawan tumeten da June kini Olive. Ngem sa bali tinapasamak manong. Edi bimtak ti damag. Nga natayan ti asawa. Naglulukan ti riknak manong nemi edi may padamag kanyak da itang dakas nga damag. Mismo nga nawagan na. Sinalsud na kanyak manunay minusyak ti asawa ni Jimmy. Uwan ko na. Mrs. Malidingitan kami nga mangipadamag kan ka. Nga dead on arrival ti asawam iti ospital. Gapot sinagrap na nga ado nga balang simbrek iti bagina. Tinaltupaltugan na ti asawam. Diya ka mo manunay minukasano nga irugik. No sa sino ti umuna nga pangipadamagak. Kadagit tupat nga anak ko. Di kas diya nga nagbanagan ti ama na.
Saan ngagsangit gaputan na tayan ti asawak, ngay magsangit ak manong gaputan na ulinan iti ama, dagiti upat nga anak ko. Nga ito tinabayag idin nga nagparparik na kaniyak, nga posible nga dusahin ni Apo Diyos, digiti kas kini Jimmy. Dusahin ni Apo Diyos manong nemi, digiti agbababae, mo naglalalaki. Ni John ti mo na nga nang ipakaamuak. Kat ni John Metten ti nang ipakaamu ka dagiti kakabsat. Hindi sumangpet dagiti talungan anak ko nga dati sidong ko manong nemi kas taon na yan ti sangsangit ka dungdung awda. Manong nemi awanan ti asawak. Natahin ni Jimmy. Hindi at namanin mang tawag kaniya. Mrs. Gakamin ti makamoy ti bangkay na. Nalakalang ti presyo mi. Iyawid mi dita. Apeng nga dito iti pangitarusan nyo. Apeng nga saan nga ti kadandan na. Ay, awang mati ang mag-claim kang kuha nga sa bali. Taapay klik-claim ka di. Kasi kamat illegal nga asawa na misis. Iso nga naalami ti cellphone number mo. Kaya siya kung nga nakauna nga punerarya iti nang tawag kan ka. Awang pagdanaga misis. Nalakalaan ti charge me. Ada nga si Dengeg di talungan na kumano. Pasag patente kuma dito ni Papa. Uri may san nga bangkay. Santay ko mga baybayan ti bangkay na mama. Ewan ti pagdanagan nyo anak ko. Taorisan nyo akid dawan na ita. Pagrebe nga asawa na. Kinusto da. Siya ti legal nga asawa na. Kahit siya ti mang-claim kay ko na. Para ka na kayo, anak ko. Para ka na kayo. Kahit no kasano, ti marikrik na yung ang panakapukaw yun ti amayo. Saan nga nasakit para kanyak nga napukaw ko ti asawak na nabayagin nga napukaw ko isuna. Nga magdadingitak, gabot na makitak kan mariknak tila dingit yo. Insang ba't na nga ron ti bangkay ni Jimmy dito'y balay, manong nemi. Ket siyempre, nagtulda kami, adan atong, adan, manong nemi di bangkay. Ti asawak, ti amaha, ti kita anak ko. Dito'y balay nga pinanawan na. Ti nagtinulungan mi nga balay, ngayon patakder. Ada isunan, nga tamtamdagan, nga sangsangitan, di kita anak ko. Kaya nakikakabagyan na. Naganak kan kakapsat na. Tay may daman. Idi maamuan da. Idento, tigar karigatang kumamat ni June, manong nemi, ti sumanglad, tapno may nakitain ti amana. Ngayon mawanin, saan nga naikarikagumpay. Kaya pagpakaasi na, ngawan kin babalin, kaya naka-video ko mo, lata. Tano tumawag, kat video call. Kaya't na, nga makita, nga ipokus ko ti kamera, ti pakabuklan, ti balay. Ken pakabuklan, pinakamansayag nga amana. Kat pasaremat mangig ko ti sebek, manipod ka ni June. Ngay pagbagana. Basol mo, Papa. Basol mo. Basol mo. Sabi ko mata nakapagpakawan ka sakbay nga nagsatang ka ti Agnes. Sabi ko mata pinakawan na ka ni Apo Diyos. Sabi ko mata saan nga agtungpal ti impyerno di kiti kasken ka.
Papa, saan da ka nga tultuladen? Sa anak to nga maipada ken ka, Papa. Nabayag idin manunemi anatahin ti asawa. Gabota, iti agdama, nag-asawa aminen, digiti upat nga anak ko manong. Pinasardagan, di na ginanata kon manong nemi. No papasang ko kumakayat. Nga madumaten diti kakompetensya, iti negosyo. Nga madapay lang manong nga si tatakder, ti pwestok, iti Elvis Lugaw, ngem nakarekerpen manong. Pakalaglagi pak, nasaan ko ikatanapulos di placard. Nilaeng Mario, manunemi, tinagtalineen, iti sidong ko, agraman ti asawa na, ken nagiti talo, nga pukok ken kuana. No saan, nga digiti anak ko, nga daduma ti sumarungkar, kanyak, kada kami, ket siyak ti mapanmang sarungkar, amang undurong kada kuana. Nabayag basiten nga may sak nga senior citizen, manunemi. Nararamidag ti amin na salsalwan, mangtagtagiban ti salunat ko, ti kayat ko, nga napaot iti panagbiag ko pa, nga mga supsuporta, ken mang supsubaybay, ti pakabuklan met pagtungpalan, dagiti apo ko. Ket posible ako nada, palubos ti apo, nga makaurayak, ti agbalintong apo, ti tuod, ti agtultuloy, nga kinasalunat ko, kinapigsak pay laeng, tararagsak kanu ngamin nga kasasalita, mahilig ak met manunemi ti panagjogging, panagpalenget, ket sa anak met ngagpapauneg kadagiti may parit nga salunat, gabutano nataenganen ti maysa nga tao ket talaga nga sumkenen dagiti adu nga sakit nga saan nga maliklikan. Ngem ket di awam met pay dagiti marikriknak, malaksid laeng ti pasaray, panagnato ti pressure ti darak at basit high blood ko ako nada. Dahito nga ro ti pakasaritak manunemi kadagyaman naglaunay iti anus mo nga nang ibasa iti likodan nga kasya tinaramid di Diyos alwad na nga Jimmy na ted ko iti pagrebengak nga nang ted itinaranya nga masakbayan dagiti upat nga anak ko napintas ti biagda ket daytaon iti pakaragragsakak nga inada. Tuwing nga rodagyaman nga pagayam mo, LV. Thank you, LV. Tingga pa nang ibura iti pagkasalitaam. Thank you. Kadagiti amin nga nagbuya, nagdengeg.